pocol nglajah ngléak. Jani pang sing nyén nyai madan alah nah. Lan ring Ida Sang Betari tunas pamargi. Rai. Da nyén yang kadén mara jepine kadén yang kalah nah. Mangkin. Jani pang paling melas kéto. Tunas paduka Ida Hyang Betari Durga. Nah, tingkas-tingkas raga. Aratu sesuunan singgih Ratu Betari. Durus-durus madan Aratu, titiang nunas, nunas pecuan ke Ratune. Mangda prasida tiang ngaonang ipun di satu durus Aratu. Sugra, sugra Ratu. Purun titiang nangiang mungguing inggih Ratune. Mapan wénten pacang tunas titiang Ratu Hyang Betari. Suécan Ratu sungsung titiang. Yo punya kecil. Oh, pemir-mitan yang tidak datang. Nah. Enak, enak, kita satu lagi. Nah, lo. Nyén nadan nyainé apa kalalih nyai? Daweg-daweg titiang Ratu Hyang Betari. Titiang pajuruan I Ratu, titiang sisian I Ratu Wok Sirsa Ratu, Ratu Hyang Betari. Aduh! Wok Sirsa nyak. Wantah madaging sayuwakti titiang Wok Sirsa Ratu Hyang Betari. Sisian punya semua tamu listwanya. Nah, saja nyai sisia matamu, ya, Ratu. Oh, pemirsa yang kita datang ini. Loh, enak kita satu lagi di lawat sini. Nah, apa kemawinan nyai bani ngajap-ngajap inggih panirané? Nanging nira paniraté pacang ngoyoga. Matur nyai apa tunas? Sinampura Ratu Hyang Betari. Wénten inggih tiang tangkil mriki. Ngamudiang ibu mangkin, Hyang Betari mangkin. Wénten pinunas titiang Ratu Hyang Betari. Icayang titiang asung kerta wara nugraha Ratu, paprasida titiang sakti luir kabinawa. Yan mangkana pamitan. Enak rengenak nerik sira. Nah, yén kéto nyén pinunas nyainé, piragi-piragi bawa sira yang Iki ana kawisesan mangarat pawiwasan. Walih madu sesak. Dewa, dewa, buta, buta, kala, kala, raksasa, segala berkali muang liang, segala taksilah. Manira pacang mapica, Nyai. Oh, ana mau apa taro nyuci pani Nyai. Yan anu wong ngelarakan siwa nyata. Ayo, ya, tetu perang. Mapan anu ngal sembah. Nah, yén amonto sembahnya ini pira nrima, jani ira bakal menang. Yén sayuwakti sapunika, Ratu, picaya mangkin titiang asung kerta wara nugraha Hyang Betari mangkin ring sikian titiang. Lah, mangkana endah sigra-sigra ya. Limuanin kawisesan sira ibu demen. Nah, ida pacang sampun saya Ratu Hyang Betari. Tunggalan ida penyanyi. Iwak-iwakan Ratu Hyang Betari. Ratu. Sang Prabu Luwih Sirane. Dang Déwa Ratu. Mau kamu, mau kamu, mau kamu. Nah, punapi sampun mapica Ida Hyang Betari sané mawasta kaluwihan. Pangiwa sané mautama. Ratu, Ratu Hyang Betari. Matur suksma titiang Ratu, sampun micayang titiang asung kerta wara nugraha maring sikian titiang. Yén mangkana, mana pamintan ibu? Nah, jani yan amonto nyén pican ibu, jani ibu jani mapangidih teken. Mapan sampun maweh nyata kita paduka. Apa Nyai keneh Nyai coba isin lah. Ira Hyang Betari mipraya mawali ring Surya. Nah, jani ira pacang mawali. Gedong Mas. Lagi durus-durus Ratu, Ratu Hyang Betari. Mriki. Tari ring kayangan suang-suang, suksma, suksma Ratu. Gedong Mas, Ratu. Ya. Yén amonto picané, jani apa mabukti jak cepok kenehé, tunggalan kenehé, jani pang bedik kén ajak magaé, pang bedik kén ngalih gaé, jani sisia tiba-tibané bisa ngeliak, to jani ajak. Sajan, Rai. Pang sing kocol, sing kéto, Rai. Nyén kadén awak sisa. Ah, sisa, yén nambang nika, banggiang kita naon sisa pasama. Sajan, Rai. Duh, Nyai sisia, sisia ajak makejang pada Nyai lemah. Nah, awak sirsa, yan namoné sisia bek liun teka, men kénkén, pang ya munyi, kénkén patutné kalah ajak kija, magaé apa, dadi apa? Nah, Luh, adén-adén Luh ajak makejang, Luh. Wah, jauhnya nyi rini, wah, absén nyi, naik. Kénkén. Wah, absén nyi sisian nyi. Sudah. Bungut nyi sudah-sudah, kan? Jani kéné, Luh. Dingeh munyin tiang, dingeh munyin mbok nah. Jani ada pangidih mbok ajak Luh ajak makejang, sisia-sisia adén-adén mbok ajak makejang, sing kéto. Dingeh. Jani Nyai kal ajak kéné awak sirsa. Bakal mejah yén ada maling saji. Maling saji, pang kénkén apan Nyai. Bilang bucu, bilang tanggung désa. Itu di wewidangan cak amah jelamané. Saja bener, Nyai. Nyak Nyai apa dusing? Betul. Nah, pang kéto, Bo, pang sing kocol, kocol majang lian. Sajan, Luh. Jani rék kebisan nyi dadi apa nyi patutné bisa? Bangunan, bangunan. Bangun ibannya. Luh. Engkén. Bangun ibannya, Luh. Rék kebisan nyi dadi apa nyi bisa? Dadi jaka tunggal, pitik pengil, duda mas, sampian mas. Dadi celuluk, dadi pocong, kénkén jebetnya. Wong terang matiang maling saji dadi akéh jadi tu. Nah, mataki-taki, mataki-taki. Pang sing pocol. Nah. Lado. Masih dadi apa, Bik? Dadi apa, Nyi Rai? Kenapa kita sebelah? Tulung Ambala, tulung Ambala. Inggih, Betara. Basang, basang. Capek maring saji. Aja ate-ate nyen ya, Luh. Wah, kebudung. Jejaringan. Yo, nyenengok-nengok, nyelas genah bisa melihat. Nah, kéto, Bang. Selek pang bungut jainé. Deng-deng ayahné. Deng-deng ayahné. Kenapa kita sebenarnya? Maling saji. Jani tolih, tolih, napa dadi anu akéh, dadi apa? Do ci marasa kén menang, do ci marasa kén sakti. Mara waké ngredéng, da nyén cai demenang. Mara kadén cai nak da. Mara waké nak luh, mara waké nak luh. Da kadén wakénya. Asreng kuku waké kasih macirik. Jani tolih, jani antos. Ongkén sakti ci sing nu ci mengkap meju. Maksudnya? Mengkap. Rama Nyai Kegambagan. Mata barak dur menjeling. Nyonyo gedé koblebekan mokamen duur endut. Batis Nyai kedengdengan. Tur warak. Nah, pakéto suba Nyai. Terus Nyai majalan kemo. Alih upa Nyai maling saji. sing idang kéné mumekan. Repot raréné, né kal anggo kumal, né anggo saji ring Ida Hyang Betari. Nah, majalan, majalan, majalan. Majalan, Ni Luh, majalan, Ni Luh. Ni kéngkén ni cara dangap-dangap. Dadi liak. Kok dadi liak, upah na iba, eh? Kalau cak pelih mantra. Kéngkén. Kok dadi celuluk. Dadi apa, Bayu? Pasang. Pasir sal. Kéngkén. Pang sing ketara nyi jeneng nyai ni. Au. Dadi patut nyi nyuti rupa, dadi apa nyi bisa? Di pasti bangko mi. Wong itung mi, ya sing itung mi. Apa itung, oh? Bangké. Bangké. Ajan rai. Pang sing tawang engkén jeneng wong sirsa, eh. Jani manyuti rupa. Jani apa? Tulis penadian yang jani. Saya akan nyuti rupa. Nyi milu? Ah, milu. Dadi apa nyi? Dadi pilot. Udah jadi pilot. Dadi tulis rai penadian ya apa sing pocol yang nunas panugrahan mara rai ring Ida Hyang Betari. Pang idang ngasor ya malih saji, pang bakat ben rare. Rare atur pedaksinan ring Ida Hyang Betari. Nah. Nggih, kadén wong sirsa. Siapa dia? Ajan. Rare sida ngrana sika. Kucaran capone sandi. Nggih, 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 dulu, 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 dulu. Ngiring, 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 ngiring. Oh, mancing ngalung lagi. Oh, enak. Bengal, bengal, bengal. Di pada, Man. Hidup, hidup. Wah. Yang pada, Man, di pada, Man. Ini manusia. Oh. Wah. Wih, wih. Langsung kene iki. Wah. Yang jadi lokasi ini. Ani, lo jangan apa. Wih. Nah. Wih. Sangkalo, mi sangkalo. Meh, meh, capluk, meh, meh, capluk, capluk, celeng, bujang, jadi beli. Bani, Bang. Yang kira kau pelaman beli. Meh, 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 sekali. Ulah tuh, celeng itu. Woi. Woi, woi, ulah tuh. Meh, meh, apa kena dia beli? Woi. Wah. Wih, aduh, bican sing bagus. Puput nereng abdi. Jadi, Bang. Waduh. Hei. Hei. Woi. Apa nih, Bos? Aduh. Wah. Woi. Ya. Aduh, jangan ini, beli. Duh, capek itu. Meme, beng-beng, sedane Gusti Patih. Iya. Sip, ya. Beng, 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 beng. Lah, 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 tuh. Raja iring dane, dane ke puri, beli. Apa ya, dane? Aduh, beng, beng, jadi depan. Cepet ngakeh, dane, beli. Pes, pes, gitu, gitu. Pendakian, Pak. Tuh, tuh. Ya, sajan, sajan, kesaktian, yo, berani, beli. Pes, pes. Pas kéto lah, batis dané né, limané pegat. Pas kéto bungut céléng ames sajan. Jani tolong ames, darah céléng céléng itu. Cang bos jani mayus banekin céléng itu. Paling melah jani lan uning kéné itu dané banyak, eh. Pang pada sregep. Pang pada sregep jani. Banyak. Uning engkén Ida Dané. Lumas, Dané Gusti Patih, Kusedo, Ida Gusti. Duh, sing ngidang masih nahan sepet kena. Aduh, mula timpal muliang sepet itu. Sing dadi pisah, ya. Dané santuk ijak wikan, dané Ida Dané. Banyak adine dijaga sing hidup ni. Beli aja cang kok pada di barang dini sing saen dané. Ngenang banyak dini. Aluh salah kiring kami. Apa bedian matur tekén kami yang kepicau tadi. Jani saget sing tau nang bojek kéné, jani penandin lu kéngkénang. Patung beli. Lepas kendali. Lampah ngawi. Apa?